Ćao svima! Za sve Srbe širom sveta, bilo da ste u Americi, Australiji, Novom Zelandu, Nemačkoj, gde god da ste, trenerka koju bi svako od vas trebao s ponosom da nosi. A zašto sa ponosom? Pa zato što u vama kolaju geni šampiona. I zato što pod ovim grbom i zastavom kuca srce jednog Novaka Đokovića, najvećeg sportiste koji je ikada hodao ovom našom planetom. I zato što ovaj grb s ponosom nosi jedan Nikola Jokić, najbolji košarkaš sveta. I zato što sa tim istim grbom na srcu, na pobedničkom tronu, himnu peva svetska šampionka Ivana Španović. Zbog Siniše Mihajlovića, Saleta Đorđevića, Vlade Divca, Milice Mandić, braće Grbić, Milorada Čavića, Dragutina Topića, Jasne Šekarić, Aleksandra Šapića i još mnogo velikih šampiona. Zbog Dragana Mancea i magičnog Šekija, i zato što je Zvezda prvak sveta u fudbalu, i zato što je Partizan prvak Evrope u basketu, zbog Saletove trojke i Dekijevog gola na Maksimiru, zbog mladih fudbalera prvaka sveta, zbog svih košarkaša, vaterpolista, odbojkaša, tenisera, zbog svih evropskih, svetskih, olimpijskih šampiona koje je ova naša mala, ali herojska Srbija izrodila. Zato, Srbine, ponosno nosi svoj grb i visoko digni svoju zastavu, gde god da si, jer si od šampionskog gena sazdan. Navijačka trenerka Srbija ponosom je nosi, jer je dizajnirana i sašivena u Srbiji. Živela Srbija! Ćao!